Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ист не рцыд паддзахадон бюджет. Куыд бандавдзӕнис ацы хъуыддаг автотранспортон управленийы куыстыл? Кадджынӕй сыххӕст кодтой сӕ интернационалон хӕс 32 азы сыххӕст Афганистанӕй Советон ӕфсады ракондыл. Стыр митуарды ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ Транскамы фӕндаг нырма дӕр у хгӕд. Кадджынӕй сыххӕст кодтой сӕ интернационалон хӕс ӕмӕ цытимӕ раздӕхтысты фӕстӕмӕ, банысан кодта йӕ раныхасы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. 32 азы рацыд Афганистаны зӕххӕй Советон ӕфсад раконд куы ӕрцыдысты, уӕдӕй. Даргъ ӕмӕ уӕззау уыдысты уыцы тугкалӕн азтӕ, бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой советон ӕфсӕддонтӕ дард ӕцӕгӕлон зӕххыл, фӕлӕ ацы хӕсты хайадисджыты хъӕбатырдзинад рохы никуы уыд нӕ адӕмӕй. Цыртыл кадджын ӕгъдауӕй веноктӕ ӕмӕ дидинджытӕ сӕвӕрынӕй байгом Афганистанӕй Советон ӕфсады ракондыл 32 азы сыххӕсты цытӕн митинг. Афтӕ вӕййы ӕрвылаз дӕр. Нӕ республикӕйӕ Афганистаны зӕххыл чи хӕцыд, уыцы лӕппутӕ, стӕй хицауады уӕнгтӕ, Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ахуырдзау фӕсивӕд ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц ацы бон. Афганистаны ветеранты цӕдисы сӕрдар Гуыцмӕзты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, раздӕры Советон Цӕдисы республикӕтау махмӕ дӕр мысынц Афганистаны хӕсты цаутӕ ӕмӕ хӕсты хъайтарты. Из нашей республики в Афганистане прошли около 200 тысяч наших молодых ребят. Из них 7 не вернулись. И каждый год мы, как сказать, зачитываем их имена. Это значит Кумаритов Мираб, Кисиев Нудар, Сиукаев Игорь, Нделашвили Заза, Тигиев Гулливер, Николайшвили Александр и Габараев Константин, который пропал без вести, вы прекрасно знаете, каждый год мы об этом объявляем. Кроме того, мы вспоминаем имена тех, которые вернулись с афганской войны, но буквально через год они влились в ряды самообороны, как вы знаете, во время грузинской агрессии. Советон хӕстонтӕ кадджынӕй сыххӕст кодтой сӕ интернационалон хӕс ӕмӕ цытимӕ раздӕхтысты фӕстӕмӕ, банысан кодта йӕ раныхасы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Афганистаны хӕсты ветерантӕн президент загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ фидар удыгъӕды фӕндиӕгтӕ. Вы являетесь сегодня теми людьми, с которых молодые ребята, пацаны должны и будут брать пример. Вы брали пример со своих отцов, дедов, которые прошли Великую Отечественную. Вы с честью и достоинством отслужили в Афганистане. Практически все афганцы награждены высокими наградами, боевыми наградами Советского Союза. И то отношение, которое есть, в принципе, к афганцам, уважение, гордость, он сохраняется и не только сохраняется, но и приумножается. Получается так, что с уходом наших ветеранов Великой Отечественной войны вы переходите на передовую, как продолжатели их памяти, продолжатели их героических подвигов, продолжатели их дел, которые они действительно дарили нам, молодым ребятам, когда нас воспитывали, когда нам рассказывали о войне в школах, когда они нам рассказывали, насколько это плохо, но насколько это важно сохранять свою честь, Насколько это важно быть патриотом, насколько это важно быть героем, насколько важно быть мужественным человеком при защите своего Отечества. Хуссар Ирыстоны Афганистаны чи хӕцыд, уыдонӕй бирӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Советон Цӕдисы хӕстон хорзӕхтӕй ӕмӕ сты, кад сын кӕнӕм, уый аккаг. Советский воин воевал, отстаивал интересы Советского Союза, и в то же самое время советский воин делал для народа Афганистана. Это важно очень. То, что многие говорят, что Советский Союз ушел с Афганистана побежденным, это совершенно неправда. Задачи, которые поставило советское правительство, воин-интернационалист, он их выполнил. Выполнил и с честью, и с достоинством вышел. Вот здесь она правда. И поэтому мы гордимся вами, поэтому мы равняемся на вас. Более того, Мурат Мухарбегович об этом уже сказал. Именно вы, воины-афганцы, в самые тяжелые годы для нашей республики, Республики Южная Осетия, вы встали на защиту своей родины, вы знали, что такое война, вы знали, как обращаться с оружием, вы давали надежду всем остальным ребятам на то, чтобы отстаивать свою родину и надежду на то, что победа будет за нами. Афганистаны зӕххыл чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ ӕрӕмбырдӕвджытӕ ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Ацы дард бӕстӕйы йӕ интернационалон хӕс чи ӕххӕст кодта, уыдоны хъӕбатырдзинад зӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд Советон Цӕдисы хӕстон историйы, банысан кодта йӕ раныхасы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Воинская служба, она многогранна. Кто-то с пулеметом в составе роты штурмует высоту, кто-то за рулем находится в колонне, кто-то варит кашу, кто-то в составе группы специального назначения ловит караваны. Это тяжелый военный труд. Только военные знают это, что это такое. И если кто-то не сделал, значит то, что не доделано, ложится на плечи другого. Делят все остальные. Это серьезная, ответственная работа, особенно в условиях выполнения боевой задачи. Низкий поклон вам всем, воины, афганцы. Мы всегда вас любим и уважаем. Мы всегда должны помнить тех, кто сложил головы свои, отстаивая справедливость и мир на земле Афганистана. Те, кто не дожил до сегодняшнего дня, которого скосили ранения и болезни. Мы их должны помнить и всегда чтить, ибо без памяти у нас не будет будущего. И, пользуясь случаем, еще раз хочу всех поздравить афганцев с днем, с очередной датой, с не юбилейной, но очередной датой. Пожелать вам крепкого здоровья. Воспитывайте молодое поколение. Поверьте, мы все равняемся на вас, независимо от того, кто мы по должности, по званию. Потому что вы, повторяю, для нас всегда были пример. Парни из 80-х годов. Советон ӕфсады ракондӕй рацыд 32 азы, фӕлӕ ацы хӕсты хайадисджыты хъӕбатырдзинад рох нӕу нӕ адӕмӕй. Уый тыххӕй скъолаты дзурынц ахуырдзаутӕн. Абоны мадзалмӕ скъола-интернат фыццӕгӕм ӕмӕ фарӕстӕм скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Фарӕстӕм скъола та йӕхимӕ райста хӕс, хӕсты хайадисджыты номыл цыртмӕ хъус дарыны тыххӕй. Нырӕй фӕстӕмӕ уыдон сӕ хъус дардзысты цырты алыварс сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕткмӕ. Прими благодарность войны, ветеран, войны, охватившей Афганистан, войны, что непрошенной в гости пришла, войны, что по жизни, по сердцу прошла. Ты боль души моей, любовь моя с подбитыми крылами. Со временем я чувствую острей твою судьбу, непонятую нами. Афганистан, ты крик души моей. Афганистаны хӕсты Хуссар Ирыстонӕй хайад чи иста, уыдон сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхыны фӕстӕ ныр та тох кодтой нӕ адӕмы сӕрибардзинадыл. Челкъоты Регина, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Гӕнӕн ис ӕмӕ кусджытӕ баззайой ӕнӕ мыздӕй, ӕмбӕстӕгтӕ та ӕнӕ ӕхсӕнадон транспортӕй. Нӕ бӕстӕйы сӕйраг финансон документ ист куы нӕ ӕрцӕуа, уӕд уый ӕппӕрццагӕй бандавдзӕнис автотранспорты управленийы куыстыл дӕр. Ацы тыхст уавӕры фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕн йӕ хъуыдытӕ загъта управленийы къухдариуӕгад. Паддзахадон бюджет ист кӕй не рцыд, уый ӕндавы не хсӕнады ӕппӕт цардуагон фӕдыздӕхӕнтыл дӕр. Уыдон нымӕц автотранспортон управленийы куыстыл дӕр. Ацы куыстуаты кусы 140 адӕймаджы, кӕцытӕ сӕ куыстмызд райсынц афоныл, фӕлӕ ныр гӕнӕн ис ӕмӕ баззайой ӕнӕмыздӕй. Бюджет ист кӕй нӕ сӕуи вокзал куыст ӕндавы, иннӕ гуптыл куыддӕриддӕр ӕндавы, афтӕ мах куыстуатыл дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн дӕр нӕ мызды хабар тынг къуылымпы кӕны. Мӕ кӕд мӕнӕ абоны бон нӕ куыстуаты кусджытыл нӕма нӕ банкъардтам, уӕд ӕй ӕмбарын, мӕ сомбон мызд кӕй нӕ уыдзӕнис, мӕ куыстуатӕн йӕ хабар кӕй фӕуӕззаудӕр уыдзӕнис, уый. Махӕн-иу нӕ алы азы райдиан дӕр нӕ куыстуатӕн йе хца дихгонд ӕрцыдис. Мӕ абоны бонӕй мах нӕма нӕ зонӕм, махӕн нӕ мызд куыд уыдзӕнис, нӕ куыстуат цӕмӕй дардзыстӕм, нӕ хӕрзтӕ кӕцӕй исдзыстӕм, уый махӕн бӕрӕг нӕу. Алы бон дӕр автовокзал йӕ куыст феххӕст кӕны ӕрвылбонон режимӕй. Рейсон автобустӕ сӕ фӕндагыл ацӕуынц графикмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ сын ныр Дудайты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ ис ныхдуртӕ. Ӕхца сын куыннӕ уа, уӕд сын фадат нӕ уыдзӕн куыстуат ӕртагӕй сифтонг кӕнынӕн. Кӕй махӕн нӕ дотациямӕ хауы нӕ бензин дӕр, нӕ мызд дӕр, мӕнӕн иу бадынч хӕвсы суммӕйы мидӕг, хӕвсы хсӕй фӕрӕзты мидӕг бадынч махӕн нӕ газы хъуыддаг дӕр, махӕн бадынч нӕ рухсы хъуыддаг дӕр, махӕн бадынч нӕ топливойы хъуыддаг дӕр, иу нысты хӕвсы суммӕйы мидӕг. Абоны бон транспортӕй пайда кӕнын йӕхи машинӕ кӕмӕн нӕй, хӕвсы адӕм фылдӕр пайда кӕнын шы хъӕутӕй, шы горӕты мидӕг. Мӕ уыцы адӕмӕн та мах хъуамӕ нӕ хъус дарӕм. Уыдон хъуамӕ ма уой транспорт цух, ма ййафой. Махӕн мызд ис нӕй, уый уыдонмӕ нӕ хауы. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй уыцы адӕмы машинӕ акӕна, бынатмӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕна. Дудайты Альберт мӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ транспортон управленийы кусджыты тыхсын кӕны сӕвзӕргӕ уавӕр, уымӕн ӕмӕ кусджытӕн сӕ фылдӕрмӕ ӕндӕр ӕфтиаг никуыцӕй хауы. Ис нӕм тынг бирӕ ахӕм адӕм, кӕдон фӕхъӕн бадя хуыз хсай фӕрӕзӕй. Мӕ уыцы гыццыл мызд кӕдмӕ алымӕй дӕр иу истой, уӕд абоны бон фӕкъуылымпыджысты. Мӕ кӕдӕр рынчындонмӕ фӕхъӕусӕм. Ин абоны бон нӕ ис уыцы ныфс, цӕмӕй ацы бюджет исконд ӕрцӕуа. Мӕ куыд мӕхӕдӕг горӕттаг адӕймаг, куыд бынӕттон адӕймаг, куыд ацы куыстуаты къухдариуӕггӕнӕг, афтӕ дӕн курӕг уыцы адӕммӕ, кӕцы адӕмӕй зависит кӕны нӕ депутаттӕм, цӕмӕй хӕвсыгъдаудзинад бакӕной, мӕ Ирыстоны адӕммӕ се ргом разилой, мӕ сӕ куыст кӕной, сӕ куыст кӕной, мӕ адӕмӕн сӕ сӕрды хъуыддаг фӕрӕвӕг кӕной, мӕ ма уа къуылымпыдзинад. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн куыннӕ рцӕуа, уӕд автотранспортон управленийы бахъӕудзӕн йӕ куыст ӕруромын. Афтӕмӕй та ӕхсӕнадон автотранспортӕй нӕ республикӕйы пайда кӕнынц сӕдӕгай цӕрджытӕ. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Цы сын бантыст саразын ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕндтӕ. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытыл абон ӕрдзырдта ахуырады министр йӕ хыгъдон доклады. Банысан ӕрцыдысты ацы фӕдыздӕхӕны ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ, стӕй карантины фӕстиуӕгӕн цы программӕтӕ ӕххӕст не рцыдысты, уыдон дӕр. Ӕмбырды хайад райста нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Ацӕугӕ азы ахуырады къабазы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд лӕвӕрд ӕрцыд ахуырад ӕмӕ зонады министрады. 2002 азы карантинон мадзӕлттӕ бакӕныны фӕстиуӕгӕн нысаниуӕгджын проекттӕй бирӕтӕ кӕнӕ аивд ӕрцыдысты, кӕнӕ та рахаст ӕрцыдысты ацы азмӕ. Ахуырады къабазы кусы 364 ахуыргӕнӕджы, ацы аз рауагъдонты нымӕц та развӕлгъау нымадмӕ гӕсгӕ уыдзӕн 475. Приятно отметить, что прошло повышение заработной платы. В среднем на 5% увеличился базовый оклад. На сегодняшний день среднемесячная заработная плата в республике в школе 21 951 рубль за ставку и в детских садах 20 850 рублей. Несмотря на то, что уменьшилась нагрузка на воспитателей в группах, государство изыскало возможность компенсации разницы в заработной плате. Ацӕугӕ азы ӕххӕст ӕрцыдысты сывӕллӕтты размӕцыд ӕмӕ физикон активондзинады фӕдыл программӕтӕ, афтӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомыладон программӕйы иу хай дӕр. Бакӕнгӕ карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн нӕ бантыст программӕ ӕппӕт гуырахстӕй сӕххӕст кӕнын. Уый фӕстиуӕгӕн рахастӕуыд фӕндон экономигонд цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрцыд, уыдонӕй компьютерты стыр парти балхӕнын ӕмӕ сӕ ахуырадон уагдӕтты сифтонг кӕнын. На 2020-2022 годы в истекшем году были приобретены кабинеты труда для девочек на сумму 1 миллион 415 тысяч 694 рубля. Перечень школ прилагается. Закуплен спортивный инвентарь на сумму 1 миллион 958 тысяч 297 рублей. Перечень школ также прилагается. То есть то, что я вам сказала, на сайте потом вы можете увидеть весь перечень школ. В 2020 году многие мероприятия не были реализованы из-за карантина, в связи с чем было принято решение на сэкономленные средства приобрести оргтехнику в кабинеты информатики школ республики. Дзырд цыд ахуыры ӕнтыстыты ӕмӕ гъӕды фӕдыл дӕр. Ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд республикӕмӕ дефектолог ӕрхонын, кӕд сӕ иу азы бӕрц куыста скъола-интернаты. Ныр йемӕ контракт адарддӕр ӕрцыд 2021 азы фӕуды онг. Республикӕйы архайынц уӕлӕмхас ахуырады 6 организацийы, уыдонӕн сӕ куысты сӕйраг нысан у сывӕллӕтты монон ӕмӕ интеллектуалон райрӕзт. Отметим, что благодаря финансовой поддержке президента, а было выделено из президентского фонда более 5 миллионов рублей, на сегодняшний день колледж располагает необходимой материально-технической базой, современным оборудованием по различным направлениям обучения. Отделом науки совместно с университетом и научным институтом подготовлен проект государственной программы развития науки Республики Южная Осетия на 2021-2023 годы согласно поручению президента республики. Данный проект разработан и находится на стадии окончательной корректировки и согласования и будет представлен, соответственно, в правительство. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан ауагъта 18 гом урочы, кӕцыты хайад райстой, куыд гӕнӕн ис, уымӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ. Ацӕугӕ азы уӕлӕмхас ахуырады хайад нывӕзтмӕ гӕсгӕ уагъта басгӕрстытӕ рабӕрӕггонд фӕткхалӕн цауты фӕдыл. Уагдӕттӕ фӕдзӕхст ӕрцыдысты. Хатдзӕгтӕ саразгӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуырадон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕн сӕ активон архайды ӕмӕ цы стыр куыст бакодтой, уый тыххӕй. Плиты Яна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ Транскамы фӕндаг рӕстӕгмӕ у ӕхгӕд. Фӕндагыл цӕуыны бар уыдзӕн, боныгъӕд фадат куы радта, стӕй сӕрмагонд службӕтӕ фӕндаг куы асыгъдӕг кӕной, уый фӕстӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ горӕты ӕддаг бакаст ӕмӕ рӕсугъддзинад бахъахъхъӕнын нӕхицӕй аразгӕ у, фӕлӕ хъыгагӕн, алчи афтӕ кӕй нӕ хъуыды кӕны, уымӕн ӕвдисӕн Октябры уынг. Уый кӕддӕриддӕр нымад цыд ӕмбӕстӕгты уарзондӕр уынгтӕй сӕ иуыл. Цалдӕр азы размӕ ӕрцыд хӕрзарӕзт, фӕлӕ вандалты ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй йӕ аив бакастӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕрцӕуа кӕрон. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Бирӕ рӕстӕг нӕ горӕты цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, Октябры уынг хӕрзарӕзт кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Уымӕн ӕмӕ уый нымад цӕуы иу рӕсугъддӕр уынгыл. Ам бӕрзонд нӕзыты бын не мбӕстӕгтӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын уарзтой советон дуджы дӕр. Августы хӕсты фӕстӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты уынг кӕрӕй-кӕронмӕ ӕрцыд хӕрзарӕзт, фӕлӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ ногарӕзты уынгыл ӕнӕхъӕнӕй баззад ӕрмӕстдӕр асфальт. Вандалтӕ ныцъӕл кодтой урнатӕ, асастой рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕрмӕст плафонты нӕ, фӕлӕ сын афӕлдӕхтой сӕ цӕджындзтӕ дӕр. Ныр та аразджытӕ ног ӕрӕвнӕлдтой Октябры уынджы хӕрзарӕзтадмӕ. Фыццаг уал горӕты администраци сӕвӕрдта фидар зестӕ арӕзт урнатӕ. Уый фӕстӕ та ӕрӕвнӕлдтой рухсы цӕджындзтӕ арӕзтадмӕ. Администрацийы минӕвар ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн сӕ гъӕд у тынг хорз, фидар ӕмӕ фӕлӕудзысты бирӕ азты. В ходе реализации мероприятий по социально-экономическому развитию республики проводится также работа по благоустройству улиц города Цхинвал. Это касается и одной из самых красивых улиц, улица Октябрьская. Однако, к сожалению, присутствуют факты вандализма, которые выражаются в преднамеренной порче городского имущества. С учетом этих явлений городская администрация выполняет на сегодняшний день работы по замене старых фонарей на новые светильники уличного освещения. Вандалты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты бандӕттӕ дӕр ӕмӕ сӕ ныхъулон кодтой, бирӕтӕн сӕ фӕйнӕджытӕ дӕр сӕфтыдтой. Ныр уыдон дӕр арӕзт ӕмӕ ӕмбӕлон ӕркӕндзысты, фӕлӕ та цасы фаг скомдзысты, уый бӕрӕг нӕу. Бӕрӕг у ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг: горӕты ӕддаг хуызмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, уыцы ӕмбӕстӕгты ныхмӕ хъуамӕ ист цӕуой административон мадзӕлттӕ. Горӕты администраци та радон хатт сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй бӕрнон ахаст ӕвдисой горӕты инфраструктурӕйы объекттӕ ӕмӕ сӕ хъахъхъӕной. Большая просьба к жителям бережно относиться к городскому имуществу, поскольку у администрации с учетом бюджетных ассигнований нет возможности ежегодно менять городское имущество, то есть фонари, скамейки и урны. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Нӕ фыдӕлты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ скуывтой Стыр Хуыцаумӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрцагътой ирон тырыса. Хъырымы иууыл бӕрзонддӕр бынаты не мбӕстаг волонтерты хъӕппӕрисӕй нырӕй фӕстӕмӕ фӕйлаудзӕнис Ирыстоны тырыса. Банысан кӕнын хъӕуы, ацы ӕвзонг лӕппутӕ ма хайад кӕй истой коронавирусы ныхмӕ дохтыртӕн ӕххуыс кӕныны хъуыддаджы дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Ныр ирон тырыса фӕйлауы Хъырымы Ай-Петрийы хохы иууыл бӕрзонддӕр ранӕй. Нӕ республикӕйы волонтерты къорд, кӕцытӕ улӕфынмӕ арвыстой Хъырыммӕ, схызтысты 1234 метры бӕрзондмӕ. Уырдӕм схизын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд, фӕлӕ Ай-Петрийы хохы иууыл бӕрзонддӕр бынаты ирон тырыса ӕрсадзыны тырнындзинад уыдонӕн баххуыс кодта зындзинӕдтӕн бафӕразын. 2980 метры бӕндӕнӕй фӕндагыл ацӕуыны фӕстӕ цӕсты раз байгом вӕййы Хъырымы фенддагдӕр бынӕттӕй сӕ иуы рӕсугъд хуыз. Традицимӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибӕх ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцӕй волонтертӕ скуывтой Хуыцаумӕ ӕмӕ уый фӕстӕ хохы фахсыл ӕрсагътой ирон тырыса. Дард балцы рацыдыстӕм нӕхи Хуссар Фарсы Ирыстонӕй, нӕхи гыццыл Чъребайӕ, ардӕм ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ ноджы фӕндаг уыди, ӕмӕ мӕ зыдтам нӕ фыдӕлты зӕхмӕ сӕм. Емӕ кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаги, кӕмдӕриддӕр хӕсты быдырӕй байдалы бынӕтты мидӕг, ӕфсӕрон Уастырджи сыххуыс кӕнӕм сӕротта. Бӕрзонд бынатмӕ схизын волонтертӕн бантыст Хъырымы Республикӕйы Цӕгат Ирыстоны минӕвар Саулайты Валерийы ӕххуысӕй. Ирон уӕлибӕхтӕ та сын скодтой не мбӕстӕгтӕ, кӕцытӕ цӕрынц ацы республикӕйы. Ялтамӕ калмакости представитель Алания в Ялте, хайнам калмакости бомбардины дуа машина, дуа нертавдыстер, машина джиу камдарашади. Ирон összeftetelen ныззагазкодта, шаттакодта нешедмә, ирон бәгәненәмеди, әмәс боттестәм подъемник, подъемник с хәтчәй приблизительно максимум было полчаса, это максимум. С хәтчәй на боқоди максимум и около 300 метров максимум 300 метр ма гицалала подъем жудиофта бирашайно жинишид фараҷ возолди танки минус 10 точно алди и однозначно хо ма ҷаба ходи бинот сартам врага дартар фраг сахтам скифтам ртакажнай фестам же приблизительно около часа. Волонтертӕ ма Хъырымы баззайдзысты иу къуыри, уый фӕстӕ та ардӕм ацӕудзӕн ноджыдӕр иу къорд. Уыдон сты, коронавирусы рӕстӕджы нӕ медицинон кусджытӕн цы ӕвзонг лӕппутӕ ӕххуыс кодтой, уыдон. Бязырты Стелла, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕф хъӕрмад бон 3, ӕхсӕв 3 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Мал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.